Nandi o nderu ariri ntuku ya ukungwira ekuru nthigurune, ekuru ba Maara ni bethirite bakiugakia nindi kanya kana ukungwira mambura ya ara bethirite nindi bakiarakia mantu ya utungiria bwa ekuru na kinya mathina yaria ekuru bethaira baikulukaira. Baria ekuru nindi batithaira bakinenkarwa gitio ta arume kirubichi amwe na gutiirwa nindi ngui kathumba iria bethaira bakirita. Ni boritie kinya Rais Ruto gutigira kwina ngaranio ya arume na kinya aka ni kwithira ikinyanaila. Muthenya we munthi ri ntugu ya gukungwira ekuru nthiguru ngima. Ekuru bamwe kuuma kiri gicigo mbunge kia Maara ndi bariuga ekuru kiwathani ndeni ya nthiguru ya Kenya ibakai na bara bari ku baturagua ikabuthia. Ni mbiji utongoria bwa ekuru, ona kethira thirikari ni yugaga ni bagutwaa kanya ga gutongoria, utongeria bwa ekuru tutongoragia twina kugiana gukwingi mono, nontu ekuru ni bendete kwaria uma. Mwekuru nendete kwaria nteto cia ma, na uma ni buregagwa ni atongeria baria bangi babaingi mono. Narua iji uririra muntu murume ni aumagarire na agutiga, ona i ntuku yaku guti kantu akuretere gakega ga kuruma kana bukenanira nako. Ni arire karubuni, ni arire kunyua nchobi. Guti gintu akundetera no tukenanira kana mbita, ambira mama nururite mantu mamega, ari ntiguite mbibi noku. Ekuru baba bariuga muntu muka nabatiri kugananua na muntu murume ndeni ya nthiguru ya Kenya, na mono mono gutumira watho bwa two-third gender rule, watho buria bubatiri kurutithua wira na bukaumba kwithirwa bukinenkera muntu muka kioto. Aringagwa na siasa cia kumuruma, kwigirwa ing'enyo, guticwa. Kambuge taani ni ndaremire kurungama kansara, igiita ria mairi ndaringire siasa na muuthia, gukurukira ndari gutugwi mukuru okwa. Ekuru ibetherwe bakienda kuita ngugi inyingi mono, lakini support yao kiri thirikari ni nini. Na bakaria, baria uma kabaringagwa, nikenda uma buu bakwaria butikeguike. Bakiongera, ekuru baba bariuga ati ndi muntu muka nainyirikaga i mirigo, bakiugaga antu arume baingi batituraga micii na batiumbaga kumenyera micii, baurire kiri ikeno bia nthiguru na nkinya nchobi. Akuru baingi, wana bara bena akuru, ni batiganirie micii, gwatuika agekuru nibo antu ba kuthingatira mauntu ma aana ba be mucii, ona mawira monthe makurukagira kiri families ni agekuru aki, ona aana macukuru ni agekuru batindanagira, arume ni baurire, bara baingi bathire ncobini, nontu ncobi nayo arume niyo bendire nkuruki ya mauntu mara mangi. Thirikari ya Ruto igerie kuraithiriria kenda ikamutethereria mwekuru agite kaana kamwe kana twiri, thirikari ikarungamagira kaana kau gakathoma kana gakaria. Mwekuru akaumba kumenya kenda akagia ga tuthatu kana ga tuna kana akarungamira au, nontu mirigo iria mingi mwekuru ni kanenkerwa atitigirua ta mpunda. Muthia muthia, ekuru ba ntigwa batiariganira kiri rwaria ruru. Ni bagukurukira mathina maingi mono riria batigwa, nontu guti antu bakwoneka bakubarumbuia. Mauntu maria bagwikirira mono ni kubatunya into biria batigiritwe ni akuru bao, na kugiria agekuru baba batungatira aana baba batigiritwe na njira iria yagirite. Kwogu nio ndingiromba antu baria batigitwe, bwona agekuru bau batigitwe, butikone ta batuikite antu ba utheri kana nyamu. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.